Sam 26. Mi hoih thumna. David la. Toupa aw, vai hon hawmsak in, lungsim hoihtak pu in ka om a, ginglah lou in ka muang hi. Toupa aw, hon pheklek in hon enchian in, ka lungsim leh ka lungtang hihsiangthou in. Na zahngaihna ka ma ah a om ngal a, na thutak ah ka om zel hi. Mi bangmahlou phette kiangah ka tu ngei kei a, mi lepchiahte kiangah leng ka lut sam kei ding hi. Thil hoihlou hihte kikhawmte ka mudah a, mi gilou saloute kiangah ka tu kei ding. Ka khutte gensiat bei in ka sil ding a, huchibang in, Toupa aw, na maitam ka vel ding hi. Kipahthu genna ngaihtak a ka gen theih a, na thillamdang hih tengteng thute ka hih theihna dingin. Toupa, na omna inn ka it a, na thupina omna leng. Ka hinna mikhialte lakah lakhawm kenla, ka hinna leng sisan suah hatte lakah lakhawm sam ken. A khut uah ngaihtuah gilou a om a, a khut taklam uh golhna in a dim hi. Himahleh kei zaw lungsim hoihpu in ka om ding, hon tan inla hon hehpih in. Ka khe mun tamtak ah a ding a, kikhopkhawmna ah Toupa a phat ding.